ake lotchedwa RPF Diaspora. Tiyerekeze panopa tinda Malawi South Africa amene amazitcha kuti UTM Diaspora, ena UDF Diaspora, MCP komanso DPP. Awanso anthu aku Rwanda ali ndi gulu lotchedwa RPF Diaspora ndipo amasapota Paul Kagame. Atamupempha choncho, iyeyo anakana ponena kuti sapanga za ndale. Pamene panavuta nkhani, anayamba kumupseza kumamulembera ma text messages. Anamuwuza kuti akapitiriza kukana ndiye kuti aona zoopsa. Mr. Peter Zaigira ataona zimenezi anachita mantha. Osakhalisa anachoka kulumpi ndi kusamukira mboma ya Nkhotakota. Tsiku lina usiku wa Loweruka 2021 anthu ena analumpha mpanda wa nyumba yawo, anatchula chiseko ndi kulowa nyumbamo. Anamugwira mkulu ameneyu ndi kumupha. Zimene zitu zimachitika pamaso pa ana amaona ndithu bambo akuphedwa. The killers were speaking chiyankhulo cha ku Rwanda. Ndi chifukwa ndikunena kuti anthu amene anali ku Rwanda ndiye amanama kuti zigawenga anthu okuba ndi futi, koma those guys were speaking Kinyarwanda. Atawa nyumbamo anamuwuza mkulu ameneyu mchiyankhulo chakwawo ponena kuti iweyo nakana kuti tumikira ndiye tabwera kudzathana nawe. Zaigira atamva izi anayesera kuwachonderera kuti asamuphe. Anatenga ndalama zonse zimene ali nazo ndi kuwapatsa. Komabe anthu amenewa sanamve chisoni, anatenga ndalama komanso anamupha. Nkhani imeneyi sikuti ndi yopeka yayi, inachitika ku Nkhotakota m'chaka cha 2021. Mwana wake wamamuna anapita ku polisi kukafotokoza zonsezi, koma apolisi sanachite chilichonse. After 2 days mali watayikidwa, kunyumbako kunafika apolisi kudzamanga mwana uja. Anamupseza kuti asapitirizenso kumanena nkhaniyo chifukwa bambo ake sanaphedwe. Tikunena pano nkhani imeneyi simungamve pena paliponse, inazilala. This is how Paul Kagame has corrupted Malawian officials pofuna kumatseka pakamwa. Iyeyu nkhondo yonse imene ikuchitika pano payi ndiyofuna kuthana ndi mahutu. Zimene tikunena pano si nkhani zobisa yayi. Panali nthawi ina yake Paul Kagame anayankhula poyera kunena kuti Chingerezi, anayankhula Chingerezi, and he said like this: I will never rest until the education of Rwandan refugees all over the world is terminated. Chichewa chake ndikhoza kutanthauzira kunena kuti Kagame ananena mawu kunena kuti ineyo ngati Paul Kagame ndidzakhala osangalala ngati maphunziro ama refugees adzathesedwe m'dziko muno, not only in Rwanda koma all over the world. Atangoyankhula mawu amenewa, bungwe la World University Service of Canada linasiya kuthandiza ma refugees, especially mahutu. Inu mukudziwa kuti bungwe limeneli la USIC lakhala